Phi chini waroh mo? Pait chini. Pait cha yong i waroh. Katkam ka jingtip hadooh ni, da em ki hadooh 13 ngut kiwa da dep file ka nomination na ka Voice of the People Party. Heijooh i por leh kiwa cha ka East Jaintia dang ya file ki katæ. Katæ ka dang. Ha Amlarem katæ hi wet, heipor 2 baje, kamtu sdang ki leh ka file nomination. Total waroh tu da file. Pu yoh ya phi kata ka figure. Da jan kat ka Saturday, da yoh lut ya phi kata ka figure. Kaman ka preparation yong ki candidate yong ka party ha kani ka kynti na ka sien ka nyngkong yong ka party u leh ya ka election MDC na ka KHADC. Kaman ka preparation ka kam pynkreh yong ka party. Na ka liang yong ka party wa ki candidate hi waroh, ko sñiawsuk u khana ya phi. Ka preparation mynta kawa lai ka chakhmat man ko man prepared bha dong chadong. Tæ katkam ka jingyalai chawah chaneiñ, yow suk i leh ka response na ki paralok ki parajor kiwa em cha ki chnong ko phær ko phær. Em ka jingche ki, em ka mynsiem ko kwah ki mih chakhmat. Tæ ka jingyoh i man ko ka full preparation. Tæ ini khana ki mat ki bynta kiwa kwah ka party u kreh hapoh District Council, man hapoh ka hapoh. Oh, hawi toh u kata jingkylli phi ma ka kam ka party hi. Tæ em hi ki thong ka party ko buh ko u kreh, khamtam kiwa daw pynmih kam sem ka wi ha ki manifesto ko, wa man bait ki jingkular. Kitæ toh kiwa khmat tam ya i ki waroh ki candidate ko emlang heini. I leh kam ki candidate ye ni na bynta ka jingpyntha yong ka party hi waroh kat kat ki bynta iwa kwah ka party yow pyndep i, katæ hi ye nang. Phi na ka constituency ba phi yin phi na Mudop. Mudop Umladang am. Ne dang yoh ya klam mo ma thom mo. Candidate na ka thai dang ong mo jingtoh wa ka jingkhun hai tai man ka jingkhun ma semen. Wa phi. Tæ phi na liang yong phi ka i yoh bu ong hajrong. Tæ na ka liang yong nga i wi i kyntien u kwah u khana. Ko sñiawsuk e wa ki paralok ki parajor i chitai bun ko da chi ha ka jingmut jingpyrkhat yong ki, da dep rai lypa chwa ki. Tæ i ka wi ya buh ya khmat wa u Conrad ha khmat. Dep ni tæ da i chi chania i ka jingstad yong i paidbah. Tæ ngai i hadooh ka sngi ka jingjop le, u jop hi ka jingstad, u jop hi ka jingche ya ka jingdum. Tæ toh ka jingsñiaw ka jingem ni tai.